hey, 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 ho, hey, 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 ho. Pauta ole mea matua, le lei male mata moki e na wā. Auso me na nopo mana tima ole oli. Pauta ole mea matua, le lei male mata moki e na wā. Auso me na nopo mana tima ole oli. Maleifua-Mai Samoa, Maleifua ngalelei au se tādia i le nei tai au fōu, tai au manuia New Zealand manisi tafo le lalolangi, ma le mano te le o Amerika, ia me se fo inisi tafo le lalolangi o lo mai moa mai ai le mamalu, o si o tātou watunu o Samoa, tai au manino le tai au tutoa le tai au mātango o fio le asolua, se fulu ma le tolu o te se ma lua hafe lua lua, ua whaupopo e le atua i le soifua le mamalo le atunu, i le susunga i tausi i au na te tofia le atua, manai o la tofa le tua i so se whatatapu ai i le anganga whaalu. Ai me se fo i le mamalo se tātou atunu i nei ta mā mati nā mātua, mai se le lawe loa le atunu i ona tūlanga whaalu pelupe ina. I le anganga whaalu alo la e whaafeiloa i atuai, i le Maleifua-Mai o le au na le atua ia po o le whawhianga inga fo ele maot Samoa vi inga o le atua lau sunga Reverend Esau a Sora Viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Lau sunga i le toia ina taita i o le ekalesia me tatisi Samoa so whaatasi Reverend Sione tau leota. Pasta visita whelava ia mosa ma le whaletua ia vaita masohali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ino le ekalesia lamo sa toi fuata ina. Reverend Tele tau sanga ma le whaletua ia mātau aina. Sunga le whawhiangainga ia Reverend Whaumumu Poleka. Sunga le whawhiangainga malolo man malo le ekalesia Uniting Church. Reverend Whaumumu Poleka ma le whaletua ia nātia vai o Poleka. Sunga le toe ina Pasta Mataia Mika Mataia ma le whaletua ia Victoria. Pasta Tauloli ma le whaletua ia Alieta. Pasta ainu umuli anga avi sawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pasta sangale tuila epa ma le whaletua ia Fai Upu. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua ia ma le whaletua whapea fo ia pasta ia Feta Sekali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tawhai ono ma le whaletua ia Katenari.
Ia manuia fo i le whiangai ai Samoa ma o le eka o nei whawhiangai o le eka le sia AOG le i tūpālangi ia ma le usui na o fono e nei fo i tai au ma ua ni whina ngalo a wā fo i a upwhai le mālo le atua le paio a inga matama le uso ngā pule me tūmua i tū au ma la taua a inga i le tai ma le wa au fono ti ma se le tapua inga se tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masare au mua ma le lau ni unsai lua le a fio wha atu i to fale ula la au namtas ma upu ia te o le motsa tālofa lama le ifua mai o le au mamalo se tātou malo wha peripele o Samoa la na fionga i tui ma le li whano wa le to so a lau vi le lua ma lau masiofo pia fo i le fionga i taita i sili lau sunga tu la epa a we lua fatia lofa na yonti ai ono Dr. sa ilele malia le ngaoi ia mai se fo i o tupu mai o le vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa le tapua inga mātua i lawa mamaota ma lo le ono sa i le tinga o le soifua matua lo fia ngai pia ma o tau ia sa uma ia evi ia ma whaaftaia le anga le leio le atua whaopopo ina pia o le whaitaua o whai o aso lo tau soifua le fionga i le usoa li ima lana tāpua inga sunga ia tuila epa whai ai ma le whalitua ia maunga mū pia fo i whetalenga ia matamua whaali ia ma le tausi ia sinta le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti good morning Ailini pia fo i vilia musiliva ma le whalitua ia suenga Miti Edwards tina matua ia o lele matapula Trish le musu mauru le leileota ma le ainga tamamatua ia saipele kome ma le whalitua ia anofale tina matua ia Telesia Sekolatika good morning Telesia pia fo i silia la ei o kene ma le whalitua ia le lovi whalitua ia sovale ma le nofua alo pali i tele mua nguti apuna olo tango tina ia sili ua vaasila pia fo i vaasili i fiti fulisia inu e tele ili faaso o tau ma le whalitua ia matau alofi pole patu ma le whalitua ia Vienna pia fo i whetarainga ia whalitangoa i Farani Swan ma le whalitua ia whiao taito manuali ia sofa tau vau rivo pitone tau vau esekia pia fo i whetarainga ia taatiti moki siota mati malanga o maa siatanga ia ma le tausi lori ma le ainga pia fo i pupu i fatu Elia tau ili ma Filipina tau sili ma le whalitua ia upu whapea fo i le tamamatua ia whaanaea upo le vavawa ii ma le whalitua ia whaamalua ii good morning Maria Akiau pia fo i vaito vi Filimoni motu Elia fatia lofa po vi fatia lofa ma le whalitua ia Seiuli fale ula fatia lofa vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Molly good morning Molly pia fo i whangu le alamisa Paula Pang Solomona pule le alofi ma lo lava le soifua manuia nei tai au fou lau sunga Felice tautolo ma le whalitua ma no foa anu pia fo i lawa fionga lau fili a rona whaingafa ma le whalitua ma no foa anu manuia fo ia ngā luenga o nei tai au wha manuia tele le atua i pisinisi o lo manu usini ma le whalitua pia fo i la fionga ia lilo fotua manu ma le whalitua ia Baby Freton sioni se lo ti ese fa pia fo i tupu ola papawali i Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese Livingstone a welua pia fo i le Julia whalitua ia Julia Moli manusina Bert Joseph ma le grupa ta Mahama good morning RJS pia fo i whetalainga ia moe malo Tanielu ma le tito ma le tausi ia lua timu tunga ia to anima pope pia fo i la fionga ia fai ainua pope morning no heni au tanga vaia fo i le tina matua ia tuala Maria Blakelock tina ia Silulu Elia good morning Silulu Elia ngā fopura sa lua tele moas ma le tausi ia Susana good morning pia fo i tolonga ta a matapufai Samuelu a Vito ma le tausi ta mamatua ia fai ngafa miskei eneliko mafuta mai New Zealand lau pepa New Peleti sa wila se pulona fai ngafa sunga ia peni ma le whalitua ia neta motunuu pia fo i wha maoni a ka pefe ma le whalitua ia whia ngai lofi po si a moa peilua ma le tausi ia Rosita good morning lofi po pia fo i pepe si itia epa tina ia se umaro fereti funga
toa niko ma le faletua ia Florina pia fo iti o sa whaatonu ni umata ia le uso ia atalina pati o le stawa good morning mau salafa manuia ngaduenga ne yaso toa televiko ma tina ia sau o viko tu au pepe i o se fasetema ma le faletua ia koleti sa ngala a pelu se aso ma le faletua ia Celestina afa ma lau Brown ma soe misa lo lane ma le faletua ia faolioli tina ia tile samaka good morning to a mataia good morning sa rice tower fionga ia to sulu nga tau mati ma le faletua ia faumu elive misa la au ma le faletua ia situila pe foi le fionga ia nanai faumu ina le ana tupfia ma le faletua ia monanu sione maunga ma le faletua ia Eloisa Samoa haitang tau finga fui maonu pe foi le faletua ia Diane good morning Diane tawa amtua na Felisi lisi amtua na Felisi lusi pautalo se walunga ma le faletua ia Maleifua-Mai tawe tia ta fosua ma le tausi ia Roini good morning Roini tapua i le fau ma tausi ia Pepa pe foi loto Andorfi Johannes Tower tina ia eseta tamala fionga ia lolo matauama ma le faletua ia ngafo se fulu pauli talione vitale ma le faletua ia Caroline Ross tuile tufunga faumuina po wesi tangi ilima ma le faletua ia Tania good morning sinao le vaiana pe foi tina ia uliuli tavai ma le ainga lifaloa afa ma le ainga talenga ia le musu nga uta Brown ma le tausi ia Tina good morning pe foi le talenga ia tupa ia le vaililingi moananu ma le tausi ia Marina pe le tamama tua ia malulupe ma le faletua sa ilivao ma le faletua ia Prestene ulungia vai luanga se upule mafuta mai Hawaii fa pe foi tamama tua ia se iuli ali ilangolango mafuta mai i New Zealand ma lo lava le soifua manuia ile mamalo le atunu o pa anga le maut Samoa vi ingo le atua wale ma wa fo suafa nei tai au a o lo mafuta mai ia ma lo le soifua maua ma le langi e mama me se oe ita i porkalame le maut Samoa vi ingo le atua ia e se lo wita ma waifua lo waso ai matou apia folinga faafetai foʻi tusi faaloano mai tatou feloaʻi ai lenei taeao ia Arieta safiu faafetai mo tapuaʻiga ia pea foʻi ia Veta Arona ia viia le atua Arona Salvation Paul ia faafetai pea foʻi tina ia Sina Burton and my best Josia Leau tita tuala good morning tausala malo soifua manuia nei taeao malo foʻi tautua atunuu i lua fionga manuia le aso tatou pokalame ma blue heart tele talenga ia asiata katui maunga faafetai tailava le mafuta mai sa Samoa talofa lava soifua manuia i lua fionga tole afoa faapea le tausala o le mauta sunga ia ainuu faapea foʻi le sunga ia mai talofa foʻi sio tatou aiga HRPP ia ma se foʻi blue heart langolangoina ai tatou HRPP. Faafetai tele sa Samoa Elena Alataua good morning tole afoa ma ainuu manuia le tatou pokalame lenei taeao fou viia le alii ia ma blue heart tele e mai se foʻi le tapuaʻiga faafetai tele lava Elena ia manuia foʻi lenei aso tole afoa ia o le matou autostusi na ufaina mafuta mai i luga o le tatou apia foliga ia o le gaga faaloalo e le tuua le faafeiloaʻi atu faatalofa atu i lau fionga le tapaau faasina tole afoa fionga le tuia ana aveau malaga tama faasausau a le itumālō lena tuuina atu ia ia o le tonu mai pea lau fionga o le faaululuga o le aiga malosi ia o le fetalaiga i le laʻulu o le taulauniu a o le a o tusitusi o le puleaga faakatoliko Samoa i Parramatta nei ia a o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i Rutihio malo le soifua manuia tole afoa malo le folau i lagimā ia malo foi le soifua ma le lagimanuia i lau susugai nu nei faitaeao matagofi o tatou aulia mai le asuma tolu ia o le masina suma lua afelua suma lua ia ua lagona foi tino le
te i fo i o le mafau pa pea ta i te iri te tai ia tau nu mele Christmas. Ia lau o Christmas i lewa o lata mai ai nu. I le manatu paso solo tua mafaufaunga i le lofa mleanga leo le tua le nifi tau sanga. Na tatou a o te fo i fai unga tau sanga le ngata le whamana tuina o le hanau mai o le pe fau Yesu Kiliso le whaotanga lalang. Nā toi manatu fo i meo te tupu man tau sanga atoa le la tatou whama vai atu vai. Ia le ngang fia mga whaftai le wo mona e sula le lofa mleanga leo le tua e ala le lofa whiwa. Ia te fo i pa anga masani o le tatou pokalami o le Maleifua-Mai nei taia matongo fie. Ia wa lava le ia to le fua malo lava soi fua mo le lange ma. Ia, tatou tau whai whamalo i le lofa. Ma le anga leo le atua nei taia o to le fua. Ia lo na anga lei tatou toi wheloa i mana mamalo le atunu. Moli fo i whaftai te le fo i le whalitua ia moli. Ia mo le mo te unga o Christmas. Ia wala vale e whairoa mai hei le o kakis. Tai tele lava i lo fionga whalitua. Moli vui niko la uofo le anga le mai tatu pokalami nei. Tu sana nganga ti masi le wa amata me mot. Iyo. Ia. E fa mua mai nei mo me tamai polo lanu mo ana malan pai. Ia wa misi a kori lang mumu languna na lero fa penal masol mi te mi le ia le lai e misi mai nunga i ia le fa to i ta ula ia lanu mumu ia le lanu ta to te manatu lanu umalava ye ona winga ia no fa nga sefu e ta to lanu mumu before ringa mo ka de ofu ai ofu mumu lanu ia pele lanu fa tu saina lanu le toto ta tato va vai po awinga ne me nu te fo ia heni welese le fo mafuta mai ta lofa good morning malon Maleifua-Mai sunga faltua en fionga tole fo mai fa lo fa fo ia tanoa ma lo so fo mania ma le langi mama fa mania tu le tu e lo fionga e lo fionga mal po kalame matango fi nei taiao vi ia le li God bless pe fo ia Katarina a po fa ta lo fa tu so fa man malo Yesu Kiriso nei taiao lua vase lua il nei taiao fo vi ia le li ese le lua au nei mai fa mania tele le tua mo o lua mal pokalame nei taia lo fatele atu God bless o Blue Heart ia matasanga fa aftai pe foi Pirina Simoti tuilangi good afternoon tau sala ma lo so ifua manuia God bless you all and HRPP family fa mai America fa aftai te lava ya Pirina le mafuta mai fa manuia le atua i au mawaina atu no ona sa ilinga manuia mo ainga e mes fo kalesia no ma fio anga fatalo fa mai fo I fa umu edive fatalo fatu nei taiao I la fionga ai fatalo fatu fionga tapa fa sina ya tole fo fa pe mai fa malo tau tu atu no fa mania tua mania tele po kalame nei taiao fa aftai le so ya fa lua kaula morning la sunga ai fa pe fionga ya tole fo sunga ya mai ka lo fatu mania po kalame nei taiao mana Blue Heart tele ia mania foi fenga ia manga luenga fa lua ata tala matavao patiole stawa good morning ana Blue Heart malan tatsang malana tapua inga mania foi inga luenga nei aso ata pe foi vita mana ia talo fa soi fu mania nei taiao fo I lua sunga mata ngofie le mauta vi inga e fa mana Blue Heart tele ia malta tapua inga fa aftai tele pe fo ia talofa faimoa good morning Blue Heart tele fa aftai Elizabeth Masling so ifua manuia maut Samoa vi ngole tua lo fionga te pa fasina tele fo tau sala ia en sunga ia mai ma lo fo ile so ifua manuia malange ma le mamalo pa anga masani mo Samoa vi ingole atua ma le au fa fonga o Samoa ma le au fa fonga Samoa ia manuia le pokalame
O le nei tai au fou whaafitai. Tai. Sau whainga reu pena, good morning. Morning. Na lua, Sau whainga. na lua sunga i nei tai au manuia. Tai. Le lua Paul Kalame i nei tai au alo whaatu. Mai Brisbane whaafitai tele. Ia, telefon ma to autustusi na whai mafuta mai. I. Ion mato vasenga fu nei tai au matango fia inu. Ia mua malava le au whaapai. Ia tamaitai ia Paula Banks mai Christchurch. Whaatalofa mai le tātou Pokalame, ia tole fua tapa whasina, whapea foi ainu sunga ia Mike. A mesi foi tātou paanga masani, whaatalofa mai foi ia Dr. Tula Epa, sa ilele malia le ngoi, po le whiunga fu te teisiri. Malvang whaafai o le HRPP, ia whapea foi le HRPP supporter, whaftai lava Paula, whapea nā whi whamanu mai Paula se upu whalanganga la tātou whaasua nei aso. Whaftai mo whamanyanga, ia ke reveta arona fatalofa le nganga faaloalo no fiona tapa fasina tole forma tausala mese tato insinia ia Mike paftai tele lava ke reveta arona good morning Paula Banks malo foi usu lo fatu ka bless fa penan fe fa malo in matvasenga le fiona le faletua ia plasi mawala le na fatalofa atu lo fiona tole foi inu fa pe foi sunga ia Mike Apia foi na whaatalo whaatu foi le whiunga le te silia ma le whatua me se su tai tai ma le hero ma le malo le HRPP ma le au lango uma ia whapia foi na wha good morning mai foi tātou whasenga whaftai pulasi ia sunga ia to lima pope whapia nan whaatalo whamai to le fua whapia foi tau sala Mike ia me se foi le soifua ma le langi mama le tātou mawhtanga nita ai au Julia Moli, whatalo whaat foi to le fua, nain sunga ia Mike, whapia foi paanga masani, o le tato tai au fau le lofa o le tua, whaktai tina taiana, good morning to le fua main manuia tato pokalame ne tai au matango fie, na aule lei e pe o to le fua le aule lei, vi ia le li, whaktai tina, Paula Banks, malo foi wha malosi lau fiunga whale tua pulasi, whapia na foi in wha malosi mai foi tato maftanga, Whaftai foi ia Solomona, whaftai whamnomino temi tātou mafuta neta au mātangu fie, ia whapea foi Julia, Moli, whatalufa atu foi ia Dr. Tula Epa, sai lele malia le ngoi, mar whaletua, and mese level HRPP, manuia level neta au le alofa malanga leo le atua. O le mata autostusi nain whatasi me neta au, whapea nām tātou, o ai, whini le ngona tātou whetuwha iai, Io le ola, le mea mai le tua, a whailoa e tātou te le toi whailoa ai. Ia tātou whailoa i le langi. A lewa ma lie fo i le tātou maftanga o whapena laman tātou tonu le tua i le temi tātou ese ai. Mo lau le tātou whaatasi ai uso mo tu whaafina ia ki liso. O le tasi le mea lofa le tua i lana whanau i o le whae mole a whaelo whani a mesi le vare mafuta whaatasi. Mano, tele fua, ia Luka Paulo, fatala fatu. Moni. Ia le te pau fasina tele fua. Ma sunga ia enu, manuia tātou Pokalame whaafitai. Uso ia mapuni tau vau, tai au manuia. Fiunga i le tau sala, o ni mauta. Lawa fiunga i le noa, whaapea lau fiunga te pau fasina tele fua. Ma le tātou IT ia Mike whaafitai. Nusia mau salafa, good morning. Morning. Lua fionga au lei manuia Pokalame nei tai au. Manuia fo ilo waso. Pea fo ia Melisa Tino, tano whanava. Langi mai lua fionga mai Wellington. Ia manuia fo i nei aso. Melisa. Maria Georgina Welese, good morning. Ia te o lua maota vi ingo le atua. You both look amazing. Lord bless. Whaftai tele lava. Maria Georgina Welese. Manuia fo ilo waso. Nicole Gabriel, mana whaamanianga, whaaftai tele lama Nicole, ia whaamanuia pea le atua. I nei aso, i fuafuanga whai o nei aso, ai tole fua, ia utatono la tātou wo se vi ingo le atua, tātou te wheloa iei fo ima le tātou autostusi, mes fo tapua inga na ta mama tina mātua, lawa mamaota, Mes foi la to mafuta mai tono falfai ngā duenga. Se whamulmole u whai le ngā duenga palangi. Whai la mana toi
Toi mafuta fo i pea umanga luenga ki ua via sis. I le fo mafuta mai fo e telesia fo e vaa mat fasenga i nu. Morning sis fa tai level fa atasi mai tato maftanga ni tai au tato mo fa soa. Ya mo fina ngona le dei fa penan fa malo sia i tato in tato savalinga i lara fa mo mo. Ia mafuta mai fo i lori a to committee good morning ai nu telefona. Ia manuia ni yaso. Mike ia mai se vi ingo le atua tato te feilo ia i malo le atu no. Fili, fili, a oe Maria.
Whaminote ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tālia pese ngor kirisimasi. Vi ingo le atua mai le ka le sia Katoriko Samoa taufosi pe o no tau sila mamai moa mai ai. Telefua, ia, le I o mai kirisimasi o mai lava pese ngor. Whaftai foi le ka le sia. Iu foi nale wa whailangi nisi o le mamanu ne ka le sia. Ia alo whapenana mo me peata ma pese me pea I tātou le kismasi. E se le tāua o me whapenea I nuu. Ia wa whapea wa mawai atu le. Ia mo matu ta ita ia. Ai a whapena pue ni au ni me whapea. Mese a mea o vi inga le tua. Ia me fina le whaale. Fale langi ia pole tu fale nganga ia oi ia oi to telefone tato ipi tau mau ma me fa pene ai ngalo ia te oi ia o se me aro fale mo na yo fa nau e se mana ia tilo atu tato vai te mo matoria sa tupu la so ai nu a sa le mo sa no te mina ne le se de to lungo ne me o Facebook mo me na ia la mo le no le angala le mo atu le lo wata lungo Facebook le mo to fa le tonu me le tupu mai e ma nei ala fa pe o me fa le tu po me fa le langi ya ora le te mi wa bala mo le tu e tu ma nei le usu mo le pese o le te usu le pese vi le tu le fa pe la tu no malanga I do fa lo mai o pese sa ka ala ke anu ngai de tu te le sisi me e na lo ale wa tu ma fa no anga o I lo ala ila ngana tato maftanga e le fa pe tato te do ina me lo tu polisi tu le tano ai nu sa vali le si tu tano te alu tua e lo ina wa tau no wai tato sa valinga le fa moe ia fa pe na tato fa manatu manatu mo tato senga ia tato fa manatu tato ia molvi ngole tu a perso so na inu tu sa foi masanoa ma lo sa no tele fo ne fa tu ma fo ta mai le fionga ia tu fa sina breaking tau vao hiro mai oi fa ala balaut no inga pe wa moi loa le nang cho vai pesa fe sang fa ko anga e pula pesa du ko fa ko anga po ai se mena te ve tu nai so lo no inga la o le fato anga le ainga ngale le ia no ngala ko fasi mo moe o mai ya ma lo lava le on sai la fionga tu fasi no fa mo ko le fato tono tu fasi na ia me fa ngol ko ngole mea wala ku kenga me dika fa ko ya ya se mana ya tu e fa manatu ya e telefono le songa na mo mai ya nu ya tato tu Samoa tato pe tu fasi tato moe fa kai ko fa ko e le fa pen la tafiari a pia e le talan tu pe mai o le finale telefo e mo fo ia wale tu se fo il malos mo fo ia wale tu sel malos si pe fo iona ia pe fo i te mi fo ina tu fo ia uen ma tu ai ngai o se le lua ia ma tu lia la o ma tu o mo o se le lua a o te fia la vai no fo ile o ngatonu na ia ai ngo se tina a telefone ia o matou wa leva lana tu fual matou fale wa matou I nei uma se vangana la lo tu ngani matua ia ai no fa ia le ai ngo sia na fo ia va la na fa na na o ala tu lo le te mana tu ata la se o tina a fai fale tonu matou fale ia ona o fa matangi o natura fale mala fale natura ia o walofa ia nganga faua singa mea vo ile e ta ofi e men matou nofa e ta ofi e ia le men matou nofa ia telefone ia ona o ia e faisto te le ona na awainga ina ni te iwo fat matou fatamala e matou to fia o ai matou atua le se matou tu la nga fale no foi no na awainga wa to tele ia na te wai lo fatu na famtalanga uma na fai mai man fa o ana fai tangalo la ia le ave tu pe se ku ngani Samoa e anu na fa wa se me fatu ai o ma le si me ia o la ta o to ai ia matu o le o to lo matua ia matu o
Ia na anu no leo si o tuangani mo fai. Wale fai le fo ia. Wala e no fo ia i da ingolo na ia fana. Ia wana anu fai ia wa amayan tala le na sina me. An meta via fai na le no, me sina tawa. Wa fai se me. Wana le la se me fai ia apena la wana ia pa masanwa. Na o mano e te le fo wa o loa la wa fata no men fa me lo tina wa foi la wa di Samoa ia o ye foi le kalesi metis tele la vana o walu ona o usunga fono ona o tofi komitu map o te adua isala ki ngala ngale foi le wa le ise sin matofal au ki anua na fia talatu o toitun la wato Lengo walole I mato I kausonga lo ki ngane e tua oia antes ma anko ia minko I ngā mo ai ngā ia ai fai la le tala to le fo o wanu ne la Samoa o vala au mai lo le o le fo yo lo uso fana o lo uso o maliu ia fai poiponga le ska mai kiki ia no wanu no la ia le fai fai poipon ma o ma le se uso matua nyutil fai fai poiponga ia na o mo mua la I sale lua ia o la tuare fai ko fo o ke wanu ai ole ia malo to el wat ola fai o le fafanga mai o moa ani si ai fai o le fafanga mai o moa ani si ai ngan matofanua toe a foi koe fai o le fafanga mai o moa na koe faapuku ai marako la apisi wale ave la apisi e sungu pe la utaile I le sami e faapuku mai ngā la apisi ia o la kurole o ku faapenge kikiro I le situ titiro I le situ kong wale upo foi le wa mana o le loto ai vai vai me fai ngai ai ulo le wa ma te fanua la telefone kele mon mo le va ele fangi ia o sa le ia le va ku ako ku fa le la lo fa le la o me ki sa fa ia ia o ko sa ulo va ku le mon mo le ngai fi fo ile sa fa ile le fa ile vele nga ma a telefone ke le ya la le ia o mai fo ngai o ke o mai sosoangi mai le kau fa mama ai na mata fanua e va tu la telefone ele se me fa ngo fie le mele o le toe koe foi ia ku sa lai ka ke manga o fa nga luenga a wale fitau I le malo si o le tino mane ma tu langa fa ila o le vela o le la ai o te fa tai fo ia ile fionga ia tu fa sina ia on sa ia yo pe o tatou ai le ua wa no fo lava ia tu no nei o le na fa wai tatou ai mata ai tatou ai nga pila wa ma salia le fai ngol ai nga nei ia tu no ia uma le fai la o fa tatou fo wa mama ato mama uma e la ikikila mia na o vele ina laile sao mai o makokua ai me se foi kama ki ka fa vale foi e o fa mama ato nane o mana to le fo wali o le ai ngolo kama o ku kilo pe muy ka fi pe fa fea o sa le kongi ia le ko ie le komiki foi le waluma ia wa foi le fa mama o ma ia wa o ina o mato fa no tanu na fa mama e fai la telefone la so matua o maliula ahora walianga atoana no fanuai sua pua na luenga umai ku kikilo o mai ro fo ika me ki kwa o yo la ko ai ia mangon mako o se o mangon fangor kama ia ma ia ulu ia wa fo ile watu fu o le kanaka me la ne ke fia I me ia tu la epa ia I tu la fono nei mapili nei e tolu po o fea lava I te whawhawa ai ke koe foi e ke anuaku lava la e mautu mai au whanua wai pei o le mea ane nata te ai la matanga ma lota manatu sa o nei whamatalanga o tata whanua
o le a le skala ma ato le fo Yo. a lea laua malamalama nei faamalamalama le fioga le taʻitaʻisili po o fea o nā mea uma sai ai 20 tausaga o nofo tagata te ia wa avea ma ona fanua ono se fulu o risi te ia wa avea ma ona fanua ia wa ave ese uma ona o pili na e tolu fai la wala fai askele o fangua la ingo lo kamato le fo Mo. uma lona fa mama wa mai uma fo vai nga ia na te fa nga ina fo fanua fa mama so ni metia fa ko e kasi ani me le fai o ela uma ngonge se ka ko fai fa le le kunga mau se uso ia o fai ngeli kunga mau o fai ai o pot ona mea la watu puta ia oi ona mea la watu puta le fo o ku ngai mo kilo ko e akale o fa ko se uso ia wale kunga mau wa malaika apolo ia e mori fa malo man fa tai le fionga ia tui fa sina ta ton fo ile fa ngo fie ia wa e au mau la vai Samoa ma e fa tatani ia ona o suenga lava o le sa ilinga lava o le ami o tonu ia tatonu fo ile fionga tui fa sina se le e au lava le atua me moni e tuai lava ai fai mai lava e au le atua ia malo te vai tu lava ia o video mani tele wa wata o lo seki are le fionga i Samoa le fo mo nei ma nei foi lo fa so ai tu la fa na to tele lava tato e to fu lava tato mal fa so i o mea ia le tupu nei so i fuanga nei ai nu ia to tele foi nei si foi nei ainga no mai fa foi sa i di malo wa tu no le Australia New Zealand America ma tu no te tele pa pe nei la langi wa tu no nei le fe mai tu spa iro ta fele so su mal med io tato mai le nei tu no fa pe nei e finale tato te mai tato te aonga ia mi se fo ia ainga venga ia fa pe naona na lafo ia tato se le ni Samoa pela tu langa le wa sa no ia ai nu ia tato vava ai fo ia tato fo ia no fo fafo ia au fo le taule le pua malafo e fenga tal so fo ngai Samoa e le fai mo fie ia to tele fo tato ia na to alfa utama me tato ia Samoa le mai fafo ia tato te lole le o nisi na mai lava male to fo o nisi ava mai wa ia o le ngata fina le fa longo atu ai le suinga fa longo aku wa avela ku fangua e a fina le ai vai atu ia ngai o le ki va le to fie lo foi to fa Samoa na anu le fa maoli fa pala ai ngalo ia te ia o lo tofi a le mo oe ia e se te me fai poi so granddaughter po so grandson ma se tangata lo ia fo le tunu o Samoa por tato tunu e na le fto e lo fa tamala to tele fo tato fo matutua ia pe o fai asina fa tamala ai nu ai tato te fo ile tua fa tai fo ile le sunga fo ile te silia doctor to the epa le ana fe tu lo fa tai fa to neta ma ia te mana tu fo il te mai tai pale mia mal ba fa fa fast ia le e fo mai la to pe tato tata no nga pe ti lo la ia le tu le epa ma le HPP le la tato tu la fa penai no na la tato ti lo te le se senga mo tato ino no foi fafo ia pe foi lo fa so mai palong no ngai la te la tu la mo ila va fa le foi ia to fanua ia la te vai to la ia fanua e ta fe ai si mea ai le vinta fe fanua pe la tato va ai fe tu la fono in fa sunga tu le te mana tu ala vale te mina tra no tu le pa no fe si de mene fanua ai me se la vale ia fanua tu o ti fina le fa pe su do tau sanga e pe su lima e tu ir tato atu no e sa role nei a fa per wa ato le te fa pe na no fo si lo fanua po so ka sengi po so te la tu lo fanua tu moti wa anga va altanga tana tu la fono sai ai ia na tanu maro le HPP tonu tasinam ta ti al HPP na fai la tu ave share na tu la fono ia longo vingo le ala male mete no fai fa o e o ninga le fanua sa loto tai pe lo fanua ni mo ava pela e sidia tu male suma dua tau sanga me fa pena ala no foi se so ka semi po so ango ia po se si fo ia
tau ia tu e no foi e te toe latu I lau whanua. Wanga waa tangata na mea manu whanua. Ia Le ala wa ese le chapipi na mea. Mena na tau tatou whaafitai e le loa to tele o tatou. Tatou malamam. E o whenai whanua ia whalenga no. Le wa pea pe ono sfururo tau sanga ia taluna no foi nisi whanua whapena. No folisi. No folisi puna pitulanga. E te foi e tu foi. Ia ua anga maa foi na tangata pe wa e le to at foi HPP to a se na mea no ngovinga o hala vale umite no foi fafo da foi de umite no foi fafo po ai foi ela tu si lo no sua foi lungo lo fanua po vai motoria pe formato ai no o te la tu o le MNL e siakia ia fanua ma me pe na mai se tamai ta o di maliu fa ma na ma me tu ina ta me uma la val mato ai Ia te la kuna siaki, lo le ngō tangata le tono mata whanua Ia ua tusi e le ngō pai, mala whai, ia whanua lai le se ni ta me whanua, te le whitau tala le mea te lea le, te lea ia whanua. A whanua tau Samoa, ku ua kusi e le ngō le makai, malanga awa inga, kusi e le ngō le makai, whaasona mani lisi. Ia nao latau tino. Ia te ua, abatu ne matou, I mele mato la to o pamsinonga tanu vai le alokunga li haya ngai ngo du mo pamsinonga longo winga e sia me o tangata tusi e sia me le to tono le o pamsinonga matunanga le mena tato te moli er fa fitai e le ngata le fionga le te sile tu le epa e lona te misa ia tu wai me ia mo tato umbala ba ia ai mesi fo ena tato fo ia a inga ai no ia le ala malu le o tatou whanua. A o tatou te poli vale, mo manfa tatia le mo tatou. Le ala foi na, one tatou whalongo foi te leo tangata tau whaasele iai. Wa ai longa lava ini la tau whanua I Samoa, tatou lava ia, e le mawhaina vea se sia tatou whanua. Tatou o Samoa, ole se inungu fia foi tala tangata. Alu le rei e siaki, tatou langa na, o tanu roto ai, ni natu langa. Tantonu ia la tatou o se vi inga o le atua. Ia so ai lea man malu tai hao, ia walava fo I lea warm up. Ia tantonu ia la whanga sa o lol malama I pe o na whaatari fo I le malo le atunu. Wa se malu tai hao mo la tau. Mai, ia mai se vi inga o le atua. Susulu mai le ona, ai no, e pe fo.
luas male wha minute. Ua te ai nei le itu la e fitu I sini au se talia. Tonu ia ole. Inga ole atua mpesipesenga o Christmas pe ona e whaafonga mai ai. Telefua ia manuia le malu tai au. Whaftai lava inu mo le amanoa, o te manatu fo ia leo tātou se e mai I se tasi fo I o vaanga tāua tātou maftanga I tai au, tai tasi I aso le vai aso. I eiran manatu ia wa ngona fo ne tai au le fia papea fo I le tō manatu pe on tātou tatanoa, ia ma tātou toe tepa I tua I le nei tausanga atoa, ia ma tātou sabalinga o iai nei. Ia, sa telefo ia tūlanga o whapenana, fe so wa iai le tātou whainga malanga. Ia, e mese fo ia tātou teitau tasi ma tātou whawhitauli. Ia, wa ave e so angan wa tele, ia o tātou wa ai e leo wha taunga male le lofa ma leia le tua ia I tātou. Ia lana whanau, I nai tua laulangi, e me se foi manufnofa atu mai ainu u tono tātou student nei I sini Australia, le nā tātou te mawal maftanga wha le lotu, ia maftanga foi tono e kālesia, tātou ro tātou nofo I whafo, ia me se foi nei a inga holo whapenan, e se foi la walo wha abae lātou a inga I Pākerisiano, ia a meise lava, ia tātou maftanga, le la ia leo tātou o ma nei tai au, ia o le tātou manufa le nganga mo ta matina mātua nei tai au, le susu toru nei o te semle lua afe lua sumai lua, ua whaaudu talaina I whape nei, o whaife au po o hao pepelo, ma tau whaabalea I le tala le lei, o le tātou uru tala na, o whaife au, po o pepelo. Ai mese fo le tau whaabalea I le tala le lei. Le ala le mafuanga, tātou te tilo iai. Le tau fwoi na tātou mataala, I le nei fwoi vai teimi, ma le tātou fwoi vai teimi, e iai fwoi whaife au po o pepelo. E le mawhaina alo fia nā mea, o lo tele iai le tau whaabalea I le tala le lei a Yesu. O le tātou tusi whai tau la, tātou te mawhau wai po o ni na ngona foi na whaaso ai Yesu Keriso, le tātou li whaola I le teimi o lana misiona. O mō mai lea in mātei o spun mane lua, o lona whai upa e whaaso mane ono, e whaangata mai I le lima sefuru. O na toi si idea whai tau I le mareko e sefuru. O lona whai upa e lua sumane walu, e whaangata mai tolu sefuru. O I, le tātou whanongo ai, I le mau, e fuafua ai le tātou tatanoanga ma tātou fitu whae, ma le upo le tua, e whamanatu I ai tātou, o whaife au po o pelo, o lo tau whabalea I le tala le lei. Pa mole ai nupe whaina e whungin mele whiunga pai a le tua. Wa tau tala ia I le motu o tangata, whaauta, wa tutu mai whafo nan tina, ma una uso wa fia tau tana mai ia. Ona whai mai e lea o le tasi ia te ia. Whaauta, wa tutu mai whafo lo tina ma uso, wa fia tau tana ma oe. Ona tali atu lea o ia, wa whapea atu, I le na tau mai ia te ia. O ai ea lo tina, o ai fo ia o uso. Ona whaaloa lo ai lea e ia o lona au I ona soo, wa whapea atu, whaauta, o lo tina ma o uso. A wā o le fia, e le whaia le fina ngalo o lo utama o le langi, o lo uso lea, ma lo utua whawhine, ma lo tina. Ma reko se fulu, alo na whai upo lua suman walu, pangata mai tos fulu, pa man mori. Ona whai mai ai leo pe teu ia te ia. Whaauta, wa mātou te ua mea uma, ai muli atu ia te oe. Ona tali atu leo Yesu, e moni, o te whai atu ia te otou. Ai se tasi wa tu ua le whale, po le uso,
po o tua whawhine, po o tina, po o tamā, po o le whanau, po o le whanua, o na o au ma le tala i le lei. E maua lava e ia le tai tua se lau i le nei o langa. O fale, mauso, ma tua whawhine, ma tina, ma whanau, ma whanua, atoa fo i ma sauanga. A o le atalii, a o le ola atali e maua ai le ola e whaavavau. Ia whamamia le atua i le whungaina na nga whionga pa ia le atua, ia au whapenao na whaalongolongo i tātou uma. O le manatu au au la, o le tango i lona lima i le suoto sina, ma tepa e tua e le tatau la i le malo o le atua. O le tātou manatu au au le nā, o le tango i lona lima i le suoto sina, ma tepa e tua e le tatau ia i le malo o le atua. Ia, tātou au whaafonga, ni ne tai au i tupu mai e, ta ma tina mātua le au au sina sina o si o tātou atunu, le pa ia lasi le au whaafonga, ia te o tō umalava le alofa tu noa manuia mai le atua, le ta ma malo tātou ali o Yesu Kiliso, ia le Maleifua-Mai Samoa, si o atunu pele i whanunga manu o ne tai au, o te moa i whāturoa tu foi, iau sā mō whengatā, iau pa ia mō mamanu o umo na i sā, ta o to foi o se ala o, la o le toe wha malulu, ma toi abatu foi ni malu i poenga, i whina ngalo le au whengarenga tu tofia le atua, ona o le tala whauto i tu e fio Samoa. O manatu foi malangona whaalia o le maota Samoa i le Neipolo Kalame. Ia o le a whaasino tonu lava i whaife au, o lo o langoina ma sapsapaia le whainga māloa le fast. I leo a whia ai le mamalu ma le paia lasi i sunga i whawhenga uma o Samoa, ma lo o whaaloalo tele lava. Le nganga maulunga le whaasona ni tai au, ia e mua ana o whaatulo atu, i leo whengarenga tofi e le atua. Ia ili manato o tātou whaasoa malangona uma, leo tātou savari vali atu, i le whaingatā o le tātou mālu tai au, e awane o tātou whiwhiwhi. Tātou te talitonu o lo whaatasi le tua mo i tātou, tātou te talitonu foi e manuia le tātou atunu, pe a tātou whamaoni, tātou te tau te tala le ami o tonu le tua, e whapena nanga lua e le tua, ia i tātou taito tasi. Ia whapena na uri masao, le sao Samoa, ia peo si manatu whatau waan nā, ai tātou te le ianga i atu, whatino fo i le tātou mta upu, po langona, a finale, fe fulfuli sa i whala o mawhai taia uma, ia wahalava le tātou, au whanongolongo i tamamati nā mātua, i langona o le malu taia o whadanganga. Me lea Samoa, ai tātou te le ise e atu la, tātou malu mo ne taia o, na o sina minute lava se tasi, se i toe wha manato tuai i tū tāua, ma lea ngā mo i tātou uma, ma le tātou malu, tai au i le aso tō na i le aso sifuru te sema, le vai aso na te anei. O le ulu tala sa tātou tatanua ni nā teimi, na whaoa wha le soli tu la fono mai e le fast, le whainga malo a Samoa ma le HRPP. Ma le manatu wau o whaife au o le fast ma mata o le tu la fono, po whaife au o le fast ma le vaai a le tu la fono. Manatu nā sa tātou whaasoa ai. O nai mea tā ua nei sa tātou whaasoa ma tātou talitana noa i ai. O le mea mua na whaoa e le wii luna tofi mai luna tamā i se whainga whauwale po le whamatau. O se soli tu la fono matui ialea i tū ma le nganuu wha isa la elu. E talitonu le maoto Samoa vi ingo le tua, o le whainga fo i le nā na whaoa ai e le fast, le whainga malo Samoa mai le HRPP
se ia o mai lava le taimi nei. Lesi vaenga sa tātou tatano ai to e whamanatu, lona lua o le uwii, wa alu inu mamao mas ona ula vale ai. Ua na o mea whaafia lava mai ngā ava, ma le wha mai mawina o le oa, po o tupe na ave iai e lona tamā, ua whamali ei lona manao i la le tino, e whaapei lava o atali o eri. O mea fo ina o loo wha luma ina i nei le whainga mālo o iai nei. Leisi vaenga, sa tātou tatano ai po le vaenga lunga tolu, o le fast malana whainga mālo, o le wii wha mamau oa, le nā o loo tū sia i le tūsipa ia. Mua, ua wha mai mau e le fast se vaenga tupe i le wha aluina pea o le wha manatuina po le samiina o le tātou whātautonga i lalo le whale ie, lea na lātou manu malo ai. E leo o iai se whamanatuina o se tūtō tasi mo le tolu se lau ono suma 5 aso po o le tausanga atoa i le whaavai o Samoa, leo a ta lepe whaafia e le fast. Tā tupu leo se me whaapea. O le ono suru wafe lea e whai me alo whai i nuu mai ka lesia, ia o le anganga maualunga lava o lo i le fast ma le vaenga lea, ia mana tua mai mātou le fast pe a o le pālota o le lua afe lua sifuma le ono. O le winga moni le nā o la ngona ma manatu o toa tele o pāanga o le maoto sa movi inga le tua, e māfua ai na lātou tali tonu o whainga mafuafuanga lo loto nei o lo o wha awa wina pea, le manu lauti o le roadshow a le fast, o se whaato sina mo le pālota, lua afe lua sifuma le ono. Lesi vaenga, o lo lātou le whaamamaluino a lātou folfolanga i le tai miliona tā la i tausanga mo i tū mālo malava. Māfua ona ua leai se tupe. O le se fulu ma suma tasi miliona tā la lea na whaanganga mo le awina ato ngase mo tonga fitinga i atunu i whafo. Ua tātou le toi whaalongo iai i se tala masalo mo tua nifi level se leni i whio inga ia na whaia le fast. Maana whai pule. O whapea fo iuna le ma whai iai on au mai nai tamata alo lakpidiki lea na tu ua sa moe se tūlanga maualunga i whaanga tama laulang. Tātou te leo i lo moni le mafuanga leanga o le whainga mālole nei ua na o mea pe pelo lava matonga fiti. A iei masa sanonga le tua tele o pāanga le maota sa moe vi inga le tua ua le ma whaino la tau whātanu ina lea tūlanga. Ona e le fia whālongo pe fiu sta i fo i se tua lalo o le tai sili. Fionga ia Dr. Tule Epa e winga le ave se tupe e whai me alo whai nei tamata alo. O le isi fo i tu e le mawai lava ona vesea le loto ele lea ma le mama ona o Tule Epa manatu foi. O le urupo o lava o le urupo. O le lakapi liki o le lakapi yungi foi lea. E mumusu leanga o la ua toe i loa atu foi le mati le tila tu la mai tu le epa si tu langa mo lunga ina ua fa mania fo i le tamo fainga o nai tamata alo la kapi ele na o le fast e ave a e lunga Samoa e na o le toso mai lava i lalu ma faleanga me uma o le tu langa na e le ma na o lava le ba fa faine le fast tu lunga Samoa pa ua me le fai le atou le toso mai o si o tātua tunu i lalo whaaleanga mea uma. O le vaenga no na wha, o fai whiau o le fast ma mata le tū la fono, po fai whiau o le fast ma le vaai a le tū la fono. Ia e leo to e milimilia whau o tātou whamtalanga malangona on o le nā ua nofo whale i whinangalo ma loto i mamano le atunu. Le a whaina tele o tātou atu nuu ona o le ioeina ma le langlauna mālosi e whaiwhi au o le fast. O le whātau tonga soli whāwae to e soli tu la fono po le whātau tonga hangasala tu saai mo le tusi pa ia. Le ana whaia i lalo o le whale ie.
O lea matua panga tia ai, ma oi Samoa i whainga Samoa, ale whainga malole nei. E pu lava ma whainga o fielo na whaawinga inga, o whaiwhi au ale fast, o tangata solitula fono, criminals. E tusa ai ma le vaai po o matar tula fono ale malo Samoa, po o so se atu nuu lava le lalolangi. Ili whale anganga, ma le tusi pa ia, o au auna o whaiwhi au ang sala. O matuanga sala lava i luma o le atua, wa o lātou pe pelo, ma ole ngia le atua e tu sai mo lo lātou wala awina. O tangata ulawa vale i lātou, wa o lātou le i loa le atua, o lo lātou lau ngaina. O se oto o tonga le nā, o le tātou mālu, o le aso tō nai na te nei. Ia, ai o le a tātou alo atu tātou mālu tai au mo tai au nei. O le vaenga o tusi ia sa tātou whanonglongo iai, i le mātei o sumale lua, rona whai upa sumale ono whangata me 5 Whapea fo le mareko se fulu, rona whai upa e lusu malvalu, e whangata mai i le 3. O taiala ia ma whaatonunga mo whaiwhi au uma o lātou manatu, ma tali tonu, ua whauina i lātou e le atua. E au la o na lātou munmuni tai iai. E le aise manatu o le maota sa movi i inga o le atua, e toe au ai, e lapu ata ma whainga. Pe mātou te toe wha malam la meina atu mea o lo tusia e vahenga o tusia sa tātou whanonglongo iai. O le nganga mawalunga na mafuai o na toe watu e le maoto sa movi inga o le atua nei tusi whaitau. O se whamanatu ia o tausunga i whaiwhi au. O e o loo langulanguina pēa ma apoa i leanga sala le whainga mālo lea iai nei o le fast. O le whatautonga na whai lalo le whale ie e sori whawae to e sori tu la fono. Ma ua matua manino ma mauti noa foi o leanga sala i luma o le atua ma lana sila whangaati. O Samoa o le au mamala, o Samoa foi ua uma o na totofi. O iai le vaenga po le matafa ioi a matai, o iai foi le pito la au a whaiwhi au. Whapeo Iesu na whanau i isa la elu, o le atunu e iai na ngangana, e iai na nganu, e iai ono vivi inga ma pespesenga, e iai foi ana mea sina e whaapele pele i iai. Sa whape foi le tauno mai o le tara lei po Iesu i Samoa, na apo mai e whaiwhi au le nganu, ma ave iai lo na inganga tō, o le ao whaurupenga, o le whaawhengainga taulangi. Ioe, e mawa e ma mawalunga le whaea le nganu i le atua, ma lana tara lei. Lea wa sapi e nei whaiwhi au, ma ua whanangilangi ai, o hao o whaarupenga. O le alofa le nā o Samoa i le atua ma lana tara le lei. Ua apa atu le nganuu ma whaulu whale mai whaiwhi au i tu tonu o le mawhtanga whale nuu. E le aiso la toa ngā waa whale nganuu. Wana o ni tangata le tawaloa ma le amana ia po tau le lea foi. E au la i whaiwhi au na malam namane lei i le tūlanga lea. E whawhitai ai i whaiwhi au le kāresia kākoliko Roma, ma whaiwhi au le kāresia metitisi i le malam namane lei i lea tūlanga. I le tausia i le vānu nofu le lei ai o le nganuu, ma la tau whaiwhi au. O lo la tau manatu o manatua pēa le whaia ea, ma le alofa o Samoa i lea tua. Lea, o lo whaalupe nei i sunga i whaawhengainga o hao o whaalupenga. Ai o lea la, mea lea o tupu mai i whaiwhi au mata i tai o le whakasa. O lei loa le vāna nofu lei ai, o le tala le lei ma le nganu. Ua ngalo le alofa na upongi mai ai le nganu ma whala e au ofu tā vai posili o na tangata.
O le ao o whalupenga, wa ai ulu tua nai ta isi. Wa ia toi ngali le lima na apa atu, au mai mawhawhanga ia te ia, a whai ele o lea, no winga wa tele le fia atua. E tali tonu fo le mauta Samoa vi ingo le tua, o le whaponga i tonu lea ile o iai se leo whaitu au le karesia kākoriko. Ma le karesia metisi i mea o loo whina wa iai le whainga malo le fast, ma le vaenga whauwhai le HRPP. Aisea, o le karesia nafa ma le tapene ina o anganga o tangata mo le malo le tua. A o le malo e whaapei o le malo Samoa e ngafa ma le soifua le lei po le soifua la le tino o le tangata. O le whaanonoanga tele lea o le maoto Samoa vi ingo le tua i le kalesia e whakasa maona taitai. Ai meise lava whaife au na io e ina le whaatautonga i lalo le whale ie, ma ua lea to iai se nganga e o ese mai iai pe whaatu ese fo i le atunu. Ai sea wa o tau le muli tonu ai i ta iala ma whaatonunga i Yesu na tuina atu i ati o tau ina ia o tau usi ta iai. Ai aua tau te talanoa ina fua mea tau whaapwhai a malo po o le lalolangi. O whea tonu nawa le malo lo o tau folofolo ina nei. O le malo le atua o lo i le langi, po o le malo le fast o lo i le lalolangi. Sa o tau tino i lumo le atua, tau te whaia lava na o lona whina ngalo. Ao lea fo iwa o tau toi a apa mai i mea wha lalolangi, ma ua o tau wha se ina ma wha avale ina ai le tele o tangata. O le tātou tala, o whaife au po awa o pelo, ma tau wha avalea i le tara le lei. O lona winga, ua o tau whaapito mai i luma le tara le lei, a o tua atu, e ese le tala lea tau te launga ina. Ua o tau whaia le tara le lei, ma tali pupuni po se uwhi mata a o tua atu o le waa o mala. A whaila ua o tau i o e ina ma sapsapaia le whainga malo le fast, o le whainga malo ang sala. O ala to inga whaife au e iai o tau. Po le mea ea ua o tau tama whai foi e tau te pū lea ma le malo. E le ta tau ini whaife au o no o asi ma ta ini sua se whaenga whau whai pe atua nai se pālota. Whai mai le tātou matua au au, po le tātou manatu au au, ua wheta le atu Yesu i a te ia. O le tango i luna lima i suoto sina, ma tepa i tua, e le ta tau ia i le mālo o le tua. O lo tu sia le luka e iwa, rona whai upo e onus fumalua. O le tango luna lima i le suoto sina, ma tepa i tua, e le ta tau ia le malo o le atua. Ia o tau sunga i whawhe ngainga taulangi, o le whasoswani tele le nā le maoto sa movi ingo le atua mo o tau. A whaiwo o tau to e tepa i tua i mea whaalalalangi, e peio no tau lau mua ai i le whainga campaign po o whaato sina le vaenga whaafwhai. Whaapeo si whaiwhi au to ina le i nei sini, sa tau lau mua i whainga whaato sina le fast. Na ia ma lolo ai le kuangange lon tina, ma ia whaato nuina i fo ilana au loto e o ofu i le nanu ngumu. Oka se whale tonu roi e nei i le nei whaiwhi au. O lona winga e tu sai ma le manatu au au, e le te tau ia i le mālo o le atua. Manino ta iala mai a inga po tu la fono e ta iai whaiwhi au. O le mea wa tu la i mai, wa tu le tara le lei sa ta taun ta la i atu i tangata. A o lea wa ta la i le langolango ina o le soli whaavai, to e soli tu la fono, po o le ang sala foi. To e tā lai le se 10% o nufoa ta mai tai i le pale mene
e whai mai e le sa o le ono. A whai la ua mana nao e whina wina mpa sa o le se 10% lea, o le mea te tau ana whai, o lauto e fo iloa i le tau le lea, ono mea loa lea o se whainga o so matai, o na e susu loa lea e whi nau, mea a lau lang nei. Ai tuu maari e ese le tala le lei e fola e whaiwhi au o lou susi tai, ma muri tai i whaatonunga le ali. A whaiwhai ua e te su i le ngā ruenga, ai matua whainga tai e te oe na vi ese lo a inga, ma lo ma whau. E le lei, lo toe whaafonga mai i le mā reko se fulu, arona whai upo i lusu man valu whaangata ma to se fulu. Whai mai le whai upo i lusu man valu, ma nei e te aru whai tau, e te toe mā natu ai, ma e toe mawhau lei. O le whai upo i lusu man valu al mā reko se fulu, whai mai, o na whai mai leo pe telu ia te ia, whauta, ua mātou tu ua mea uma, e muri atu ia te oi. O na whai mai leo pe telu ia te ia whauta, ua mātou tu ua mea uma, e muri atu ia te oi. Lea leo winga nai ai i ne te nalenga. E fōringa mai, ua kuu uma mea uma, e o e muri ia Yesu. Whamedi whai pa lua sumleiva, o na tali atu leo Yesu e moni, o te whai atu ia te otou, ai se tasi o tu ua le fale, po o uso, po o tua whaafine, po le tina, po le tamā, po le whanau, po whanua, on o au ma le tala lele. A tātou whanongongo, mawhau lei, tātou i o whaiwhi au. Le tā ua, o le whesilia pēteru, o le manatua pēteru, waku umane me uma matua tue muri e toi, longo vinga, o le manatua pēteru, e ka kaunga kauia ki Yesu. I le ku unga o la ko ainga, me uma e muri e teia. O le winga le nā, o le whai upo e luasu malvaru. Ai whaafonga le tali Yesu. Una tali atu leo Yesu, e moni o te whai atu i ati o tau, e ui mai pēteru. Leli, pēr tu o le ngana lata mai, whawhai ngōwhie. Leo amata na manatu pēteru. Waku umako aingari, e muri atu i ati o Yesu. E whūringa mai o mena e mana i pēteru o se tauwi. Ane leo tali Yesu. E moni o te whai atu i ati o tau, ai se tasi ua tu ua le whale po o uso, po tu whawhine, po le tina, po le tamā, po le whanau, po le whanua, on o au ma le tara le. E maua lava e ia ta i sau, tua se lau i le nei o langa. Whanonga le tau via tangata. E muri a Yesu. O whale ma uso, ma tua whawhine, ma tina, ma whanau, ma whanua, a tua fo'i ma sawanga. A wā o le ola atali, e mauai le ola e whawavav. Le tali o le tātou ali i whaola. E te maua uma me uma. Le o langa atali. Whamai, ua whai atu pēteru ia Yesu, ua mātou tu ua me uma, ai muri atu ia te oi. Whapea lava pētelu, o lo lātou walauina e whai matangata whainga renga po o soo o Yesu. E tai lua vai aso pe tai masina matutongi ini tupe po ni aulo. Ona avea lea e tausiai o lātou ainga. O le manuia le nā o lo sa ili nei e le tele o whaafengainga o manuia wha le lalolangi. O le manatu nā pētelu, pe ia o lātou ntangata whinga renga. O le manatu nāno i le tele o whaiwhi au te mine. O lātou o tangata whinga renga e sa ili mai le manuia wha le larolangi e tausi ai o lātou ainga. Ane wa tali mai Yesu. Wa tali mai Yesu e maua lava e tai sau tua se lau i le nei o langa. O fale
ma uso, ma tuafafine, ma tinā, ma whanau, ma whanua, a tua fo'i ma sauang. Ole ola atali e mawai le ola e whawavav. Ese ane mele tupu nei. Whaftai tele la fionga pa ia le atua. O whai atu leo pe telo Yesu o mātou tu ua me uma. Muli atu ia te oe. Whapela manai whai whi au o lo lātou walau ina e whai matangata whainga renga po so o Yesu. E kokongi ka ilova i aso. Pe kokongi fo ini tupe mani aulo. O na avele tausi o lātou wa inga. O le manuia le nā o lo sa ili tele o whaafengainga le temi nei o manuia whaalalanga. O na tali atu leo Yesu, o le taui o ngā luenga i lalu nei e moa atu. E liu suavai ma pala. O le tali na Yesu. Ai o le manuia o lo whetalai a Yesu ia petelu a toa mai tātou uma o le manuia e whawavau. O le ola tali e mawai le ola e whawavau. O le ola tali o le ola o loo fotuai mai. Age to come. O le ola lea e whawavau. Pe a whapea o tātou si ta ia ma whaatinuina o tātou tiute whapea o na whaatinuina i tātou e le ri i le taimi nei. O na tātou sele lea o le ola e whawavau i le lumanai. O le tali na Yesu, o le tali na mo tātou, o le ola tali e mawai le ola e whaavavau. Samoa, o le toi manatu mo o tau suma i whaafengainga, lea o loo fia le whainga māloa nga sala le fast. Ua uma na tuu matapanga mea uma i le sila le atua. E iai matanga renga malo e tofu ma la tau tu la fono e whaatau taia ma whaafoia la tau ngā renga. E le ma whaianos o na ai na fua e leisi matanga renga, leisi matanga renga. E whape nā fua na iai tātou matanga renga. Ia tātou po o tau fui sunga i whaafengainga. O la tātou matanga renga, o au lotu po e kalesia, ma e le ai se whatanganga mai le tuspa ia tātou te ai nai, pe tātou te atu i whai unga ne malo. O tātou e kalesia ia tātou sustai i whai ngā malo. Whai ngā malo wa filifilia e le atunu, a le o le whamsinonga. O whai ngā malo e muli le whaavai, wa umo na fausia le tātou tua ama le atua. Le whaavai le nā o lo whapea mai nei ina ua manu malo le HRPP i le se 4% o nufo ta mai tai. Le ala ua manino mai ei le ungo le whainga pālota tele le tino o le fast e lua suma le wha. Tuto tasi e lua al HRPP e lua suma le unu. Ia fia me, la uli, olo ma le fast, tau te fia pulea ea se malo ai ua o tau mauti noa o tau a whaia ina. Fia me, whaila mea tonu manu au, a wa au marito sa o na lo o tau whaua maa, o na o tau le maua leo le ola tali e mauai le ola e whaavavau. Ia, o tātou manatu whaaleanganga le nā, tātou tanu ai ma tātou mawhawhau, tātou e kalesia, no o mararawhanga. Whautua e tātou taitai. Whautua e sunga i whawhengainga taulangi. Malota lātou whaletua, sila to toa i ngā venga le atua. Awane i lua ngia ni ngalwenga le tua. Wa whainga whaapor a wāne manuia o Samoa. Ia whapena
a seuta, tonu tai, le matua alofa, le matua fetalai, a se matua, whapena fo ina fsoswani, whanau, tato maua pia le nganga o le fe oi oi ai, fitu whahai, whadongolongo le lei, e au ngā manatu, e au ngā whautuanga, to e fo wale sa o Samoa, a mese fo i le tu papa ia, whaftai en u, mo le manoa, e long whangia le atua, na ngā whiunga mana na upuni nei tai au, io whapenano nofo i te tonu, maua ese manuia o se o tātua tunu pelo Samoa whaftai lapi. Malo, tai lau whiunga i tapa au whaasina tuli a foa, sa fo i mani malu on hei tai au, i wā fo i whaafunga anga le malo le atunuu, ta māma tina mātua, ia e mesi fo i le lawe loa o Samoa, o e fia fia le pokalame le mauta Samoa vi inga o le atua, ia o la ngona lava nā ia o le mauta Samoa vi inga o le atua, pe a whātusa tusa fo i le fina ngalo o le atua, o lo tusia i tono le afiong pa ia le atua, ia o nai tau la ia i la ngona mamanatu, o le mauta Samoa vi inga o le atua, whamanuia le atua to le foa, tu sai fo i mani malu tai au nei tai au, o te tali tonu fo i e te tus ese lava tangata manona fina ngalo, to le foa, pe mana ia pe atata ua mua mua le malu se vi inga o le atua, ia to e fo i mai ai le matala noa ino le malu tai au, mai, ia mai se vi inga o le atua, wad whaafonga mai le malu le atunu.
Whaminute ua te ai nei le tu lai valui sini au se talia. Pes tato iei pia i pese pese ngol kirisimasi. Mai le ekalesia katoliko i tau fusi Samoa. Pe ono tau sila sila ma mai moa mai ai. Malo le whaafonga mai le malo le atunuu. Ia malo foi ia whaamarua i. Whaamarua i le ai mafuta mai i le mato autostusi to le afoa. O lea lai sau ia whaamarua i le sua whaparangi. A Sela R. Andrews. Lea la te whapia. Ia lea ho whaamarua i whaamarua i. O ia lea wa ia whaonga ina mai le Facebook a sionalo. Ia ona o ia lai me le pone ia. Ma tarisia ia. Ia ma lo fo i le malanga manuia lato i le ea. Ma lato i le ala lo fionga fo i le faltua whaamarua i. Ia mes fo i o. Le la whai aku i launga ia whaamarua i. E fo i le asi mai fo i na ialong whanau i me pone. Ia le atua i me siri whaatai. Lo maua pia ni malosi at ol faltua. Ia wafo i fea sia inga i nei whanau. Ia mata whawhau ai fo i nei vai tau o Krismasi. Ia manuia tele le au maua i nei milpone. Ia ai o tole foa ia tatou malu tai au nei tai au. Whaftai fo i de tamali i lea tele mana o whailoa no na swafa. Whaftai mo na langona whaalia. Se i o tango i lauko meni. Ia o tātou ia o tātou whaangalo le tuanai. Ai tātou tepa taula i lea lii. Ma whailo na fina ngalo. A waso tātou a manoa i lona maota. E le ia fio mai lea lii mo e ami o tonu. Na fio mai o ia na fio mai o ia ie angasala. Ia o tātou whaia no na fina ngalo pei o na ia whetalai mai ai i lana fio ngapa ia. Ai tātou tu uma ia te ia o tātou whaale tonu. A wā o ia o le tātou whamasino siri. Whaatasi mailo na ngangapa ia mo tātou uma i le nei aso ia iu le nei aso malevi ia ai o lana fio e whaavavau. Whaatai i le finangalo malamalama to le afoa o le afo i tamali o le atunu. E le te iai le tātou pokalame nei tai au ma nei a sa o le finangalo. Finangalo ala ia lea o le afo i tamali. A le finangalo le mao te Samoa vi ingo le atua. Ia po o langona le finanga Samoa mao te vi ingo le atua. Lea ua uma o na wha leo atu. Mo i le si le wha le saunoanga. Ia o tūlanga na o le tātou matai. Ia o le wha masino sidi. Mo ni fo i le saunoanga tātou wha ngalo i mea watua nai. Ia o le upuna mai lea fionga pa ia le atua lea sa. Tusala o le whaonga ina le whai upu lea. Sa whaonga o na o paulo ma na mionga sa whai a o saulo. O ana mionga sa whai a o whai o ia ma fita po o tai au al vaenga Roma. Ia o lea sa ia sa wā i tangata. O e tau le suafa o lea li. E sau ia le nei au na. Ia ma sai a tangata ma ave ta lafo i tono le whalpui. Ilona malosi ato atoa. A o tangata o lea li o lea tala noa i mea tau lea li. Le ala le mea na tupu le saua a saulo i tangata o lea li. Na taia whaafua se i lavaia i le a ao malosi o lea li. O le tala ua tātou mana tunatu iai. Ia le taia la le nao polo na wha. Sa ea se mea o te whaia. Lea la na toi whanau fauina ai le au na lea. Ia ua te i la tangata ia na whai e ngā luenga lea polo leo mai fo i lea sai mata la fo le whalpui. Ua vai mai. Ua waru ka malo a tāla. Lea la ia i whai upu lea le fiong pa ia lea tua. Ua whapea mai polo. Ua u whaangalo i mea ua tua nai. Ai o mo e puno wa i molu numana. A o le tūlanga le tupu mai le tātou whai ngā malo. E le tatau o na tātou whaangalo. E le tatau foi o na tātou la fo i lea tua. E tatau o na tātou fautua. Se manu lea maua lea manoa.
A le upu o le lafo i le atua, ono na tau i o le oti. O ai la tangata i fia oti, i o au i oti le tia. Ai, e te tau ona tātou fautua, te i fo i la o le tātou malu tai au, nei tai au. I e lo langona, o ua fo i e ia langona. A fai a tupu se femisa i to tonu o mātua manana whānau. Wa femisa i la whānau a mātua, to ina malonga tua. A whai la i le whaasa oa pe le whaalele ia i e mātua le misa le al whānau. E le mawhai o na mawasfi le mu. Ai sea, langalai ngu mātua. O lai whaalafi e mātua ia le se o le whānau, po le sao fo i le whānau. Ai e tatau lawa i mātua, tala noa whaalelei lana whānau. Ia ona fia ale o tamaiti uma whapena o waulangona ia e whaatai tamali i lea. O na fo ia langona lea ua uwhaalau atua ina ne i toe telefoa. Ia walawa ia ua uia whaupopoai, ua kuiela ua fionga le. Ka pa au whaasinga pi e le leike lea upu. Ua uia pi ke lea i le whaime maria telefoa. Ia whaftai lava. O le tuloa o le whaalau i loa maila le. Ia whinan suafo le. O le tamari i lea. Ia e le aia ma se mea o se pe o le. Nā lia la. O la o sa o le lava ia le whinan le saunuanga ia po le whitalenga foi. Whaanongongo foi tātou. Ia o le whaingana o le tātou maftanga. E tātou te whitu whaai. O langona mai o, mai i. Ia na tātou tilo le iai. Ia le ua whaamausali atu e me moni ana ma le whaamaoni na. O vaenga fo i le te whanongolongo tuai. E le ia whio mai Jesu i tangata amio tonu. Na whio mai Jesu i tangata angsala. O le sao e nai no une nai. Ia le lei. O le manatu la le alana no mafuaina o mai a mea ia. A whame ai tatuanga i luma. Tatuanga i luma. O le whiau tā wala lo mai le whiau le mai le whina le iai tatu whanongo. Le ua whaalua ina le mele tātou te tatanu ai. Io e le isau Jesu i le amio tona sau tangata whina le angasala. Mantunga la ainu, o le tātou malu tai au ne tai au, o tangata angasala, po whainga malo angasala, ia po whaiwhi au angasala. Le ala e sau noa mai ei le tua lalo lea. O le mea tona nā le whamanatu le tai au ne. Nā whio mai Jesu i e angasala. Ia la au tau tonu lava ia le sau noanga na. O le ala e whai atu tātou malu tai au. I whaiwhi au angasala. Ia po le whas angasala. Sori whaavai, sori tulafonu. O le mena lena whio mai Jesu. Sau e whaasao le sori whaavai. Ma le soli tulafonu. E sau e whaasao le angasala le avesise e whaiwhi au. Malia la. O le ala u whetau i tonu lava le sau noanga le tamari i lea. Whina le inu, o loo sau lava, o loo sau tonu lava le mea lea. Pau le mea, au ni e tātou alo. E te alo loa e leo oi se tangata o le atua. O le tangata o le atua, o le tangata e tautala sao. Malia la. E le mana o se tauvi. Ai se a langa ua whaatua tua le atua i ailo tauvi le aso atali. Le ola e whaavavau. O mea umalawa e whai laulangi nei, e tauvi lawa i lau nei. Le ana batu le tua lalo. O no le tele o le vesi loi nei, mafua mai o whaiwhi au. Ai meisi a whaiwhi au e whakasa. Ua lato apoina le whainga malo le fast. Ai ngalo i a lato. Ua lato apoina le whainga malo le angsala. Le whainga malo sori whaavai, sori tu la fono. Ia o whetau i le matua lalo le na mai. Na whio mai la Jesu i mea ia. Me la lea le wha leo tuai, le whionga pa ia le atua le nei tai au. Le whainena pesi le pe te o tu o mato wainga. O mato mai e muli muli atu ia te oe. Il wha mata upu sili sili lea pe ati le tilo winga o mea nei. Koe a whea kupe kelu, o whea ni mako kongi Jesu. Mako mai ni ku mako ainga, mako whangau, mako whangua. Tu ua mea uma. Ku uma mea uma mako mai muli muli aki oe. Fōwa. Pe a ku ua sisi ku pe a mena le rei e tele me i o le whionga pa ia le atua. E te saidi ili, le matau sili po le a tonu lava le mena le mafofo pe tetu. E lo wata ua tu le mena le mafofo pe tetu.
o vinga na upu le wa ku mama ko tato fu sa bo ke le finga fe ko inga mo ma ko me nga bi fa paka me sa ngor fa mtalanga ai ke le ale vinga lai ko o le me ngai di wo ku inga li mai di ngai me vai ko me de ku pu mai o le mena na se ya pete wo ku ma ko inga mo ka sia fika yesu o yesu le tua anga i lo le me le to no ma fo tangata ka sia fika yesu o manga o pe ke lu se kau tu mai le ya tatou temine o fa pena foi tatou fai fia wa tu wa ku ka ko ainga wa ku lo ka ma no kinga mana tu fo ai le tala le la fo le mata yo tatou fai tau le na fai mai lo le tala yesu fa mai lo so yesu lo tina mo o so to fa fine le a fa mai yesu ele so tina mi so uso on me la fe tu nei la fe mai yesu le tu o le vinga la ta mai ai fe mai lo yesu o lo tina tangata e fa yel fina ngalo le tu no ngo vinga la ese le oa te le o fa manda tal mai le fiong pa ele tu i tu singa yel ta to li faola e le ese tina ai tina e tangata e faia le finangalo le tua e uso le tangata e faia le finangalo le tua mo le mio tono le tua pa penala le ata le tu punei finga malo le ne nga fa ki yesu lai fa fort pa le mia a me yesu e le so pa le mia o ka mai kai pa le mia la fa ta di mai yesu le fa banga miska ia pengo fia nga fa di diu ia ta vai fa di diu yesu e le ais ka mai ka pa le mia e le fo se pa so pa le mia na o le pa le mia e fai le fina ngalo o le tua o lo pa le mia na na o miska e fai la mia tonu le tua o lo miska na pengo fia na manam e fa pena foi na toso mai le tala pe telu ni na fai Yesu, o leo tu ua mato ai, au tau le menu si te putam fai fa man Yesu, o leo tu ua mato ai. O la la e fika ku Yesu, fai mo fi le lua tu le tatu li fa ola. Peted, yo le talina, o le ola tali, ma wai le ola e fa va. O le ola tali, o le ola e fotua i mai ai. O le ola lea e fa va, pe fa pe fe o tatu, pa fa pe o tatu sta ia. Ia polo inga tato li po talala no lo vinga fa pu talala le tusi mai ai ia me tonu ana na sa wa Yesu sa tonu lava le fast sa tonu lava le maoto Samoa vi inga le tua e fa ma tala tu fai au ia le la to te fai le nesi se ma fai le nei le a me tonu ma le o mai su e la to manuia ia me la na fa tai te le mo tu alalo o to fa manatu mai to le fua ia fa mala mala mati o ne tato fefe o tato umana na balaudia le tua to fu tato mo le balaudia no vale ia le fu balaudia le tua nei po kalame e fa matalatu va le fa matalatu e le mauto sa movi ingo le tua io le fai ia nei fai fia ma me vesi e ma mado le tunu ai le a to lo e sa to le fo fanga a to lo e se to le fo ti tasi langi to ma fo fa ia le wa po mai ia le tu si me vasenga ai nu na fio mai Yesu ye yang sala ia fe tau le mene aso e o le o tatu talana o tatu talanoa i fai fe au ang sala ma fa tau fa valea i le talale tai dava nu Malo, talia fo, malo fo ile saunoa, le malo le tata watunu, malo fo ile mafuta mai, ni fo itu la, tau fa uma fo ile tata upokalame, pe ona masani ya ile atai au, male atai au. Ya o tonu fo i ua lata fo si ui o tata upokalame, le ason nei sa fa anoi mai ai, ya le tata le fionga fo i le ata noa te sa, po le pula le kofa mo vad tesi male o iwa fa tesi mal tolu ia o lo fia ngai fo i malau ngā tonu alo ma fa nau nei fo i aso ia malana saunoanga ia o le atu umai ia tala fo o te faitau wina atu i le mamalo le atu no ia o fiu su e ia le mena lafo mai ai tala fo o to ina ia ele i taunu umai
O te taritonu, o laua lele tala fau al to ina le mele na lele ai le moa a le silo matua ua lele i ke langi. Io ia ele ngata nai nu o le pina le mataluanga matatanoa. Ia ua whamanuina foi sio na alo lai titi sio na whiri di. Ia o ia e mawaina le tulanga sidi au au ia le alo atanoa. Matalia foi le sfia alo teina atanoa. Le futa foi mai na whaalo ia. Ia foi le sa mau le e se foi le whamanuina o atanoa malona aina. E me se foi na ia na alo. Ia le foi o E ata mamai tamaiti. E ata mai tele taipea la tama. To e whamaoni. Ia le laua o mai da tato talafou. E wha mai e sen mai lalo ia ainu u. E whina le whaitawina tato talafou mo ne. Ia ano ia le wa alu. E le mawhailana alo. Pe mwhaina sauwha tato pokalame. Ona pe o siona alo le au tu ai fo ila mato. Mānaia. Whina le lato whiwa senga. Ia mena mia la wala ua matua. Ia meri lei o mena ta o tuatua nia le maalofia. Amanuia le tua ia atanoa. Na mesi foi lona whamaoni le tato maftanga. Ia mesi foi ia ia lona tausi whalei me alofa le tua e alai whanau. Ia whapena foi nisi o matua whamanuiana la tau whanau i ne tau sanga ia o onga. Ia mesi foi ia tele o matua. Ia whina le sa fai foi le faiva o le ave o tameti le aonga mo te piki. Ia whapena foi ina tausia le me alofa le tua. Ma lole ono sa ia te o tau matua. Ia ele i wale lava le tau i fai lava i tō angai. Whaonga lo walo. Ia e maua lava i oe le fia ma le tau i le lei. Ia i le taimi muri le ngata fo i lea. E maua fo i ngā luenga nai tamaiti. Ia matua i tausi mai ia i fo i oe pe a o mai. Ia le so i fua matua ia te oe tole a fo. Io e pio tu langa nai whaftai fo impat patia le alofa malanga leo le tua. E o manatu fo iale. E nuele uma pena le avese pela uma fo fau. Il nei teimi i tu langa o tato whaasoa whalanganga fo i nei. O le mo fo i tato wawanoa ma le whionga le atata noa tesa. Ia ai te manatu. Ia ua talwhiunga fo i nei yaso ai nuu. Whaftai fo i le alofa malanga leo le tua. Mane se stapese e nei taupuia te whieta tanoa. Ia na whamaa tato pokalame. Mai se vi inga o le atua, mo le malo le atunu, e mo le atua le whamalo, ma le whaaftai, ia lo uma ma whanau o le atunu, ia ua whaaya manuia ina foi, ia lato aoa onga foi i le nei vaiaso, wal vaiaso nei, ia o vaiaso i whaamanuia ai, ia ma whaa tu ai foi ia onga mo le nei tausanga, mo le whamalo, ma le whaaftai, ia te o tau whanau, ia ai mai se foi mātua, le lango ino nei whanau mo aoa onga, pese lea mo o tau uma.
se pese ua o vai. Pesa pesa ua o vai. Tau te au mono vai. Happy birthday, hallelujah. Jesus, hallelujah. Happy birthday, Messiah. Jesus, hallelujah. Happy birthday, Jesus. No te ua te ai nei le itu la e walu I sini au se tādia vivi inga o kirisimasi pe ona tātou iai. Ia, o mai fo I le anganga o kirisimasi nātou o le fia nganga whamangalo. Ia, e mai se lava le fia a e tō anga I te ata. Ia whai mai le fō mai. Ia, e whaatele I nai pia lo malosi pe tō anga I te ata. Aia, e mata whaasia. Whai mai le tuspa ia e mamango ai o wiwi. So le fo o manatua ia le ia nai foi tamaiti o lo ia foi fai ungo vao ngaruenga fa o nga nei vai teng. Ia no manatua le le fia o le tamao le lo matua mato ina le ripoti ona nalo. Wa mai nei mai sai ma vai ai mo mori le nga ia so uma mo mori le nga ia so uma. Fai me ai. Ai se vai lipo ki ale alo le toi na malo matua yeah. But outstanding ia vai mai lo matua se vai kuria ko la nga le fa mai kukui fa ia e malo la vai ate o tō matua le fai a pia o le ngaluenga o le ngai o tamaiti ia onga to le foa ia on talo le iai nei minute ia la iti toi fa umai fo I tapo kalame ai ua o mai tauina to le foa le alo foa le atua ia te oi e ese le o lo mafau to le foa I le manatua ina o le fai upu malea o to le foa o le matua le lava o lo mafau e manatua ni o le mea foi na te le fia faitau ai lapisi wa foi langa o lo mafau ele ni lo mafau faitau lapisi o uia na o le fia lava lo uia o la ai na le mea sautanga tata mai ata ona o wita lo le ia le ma o fa tali te avano o ke pinginga ai kanga e o malo ma o matu fo ia telefone la ko ngati pingi ai me ai o te baba ai pe ia te o telefone e ese le o lo mafafau e ao ma fa putu ma manatua tau talpea e wani ngata fo telefone I le anganu o te le vai te fo I te le lei telefone I le a mai se fo I tapen penanga ngafa tu nanga fa pena e oka o se kim ke lele pe fo I whakakinga fo I telefone pe kano e alka pe pakiriti masi po le loko meki ia so kara iki e ka ke fiu ia ol pepa e le tu lo tama fa se longa la bo moeli ma la kalo meki ia ka ika fa ko ai lo o maua le pepa telefone ai o te vai te oi e le tele fai fo io lo pinga ia I tala fa Samoa ia le fo wa e te pena fo ia fiong pa ia le tu telefone malo ia le tali lava ia no vi ia le alofa mananga le o le atua e whaafitai le atua ia na me alofa mo tātou lava me se fo ia la o whalongolongo ia tofu a tātou ma le mau atufa anga mai le atua ia ala I tātou tāleni ia me se fo ia tātou mawhauwhau
e se le mana ia le upu le am ia se ia le mafau le lei. Toa tele o le matau senga e maua la tau ta le ni nei o le mafau le lei a inu e fiala malawa la tau e kauvala vala tau po ia mana ia lana ona mafau tu lungo le matau senga o te fai tau ma ata ia e le tati le ti ngainga foi tau va ai la tau fōringa e loa la martangata le lei i paupunga la tau te tusi le alo e se vanga wa i se tangata fina le ese lunga le matau senga wa sau foi fai me se winga le mi ngau tau va ai foi le wa tau diu le matau senga a tele o temi e tau va la va i la tau komen ia wa fina le fa mau lunga le upeng tu fai langi ia no to le fo fina ve se tu na fa pena a wa fisilingi le tu langa le ai no ia te wa ia mo moli le fo ia le vi inga le tua la foi le nai to te fisili ai e te leo te mi fina le o le te mo o mai foi te o le foi ta leni po le foi a vanoa e te no foi luma ma tata no foi tamama tina ma tua e wina tatu le ia alem faina mata mai a wala fa no po nei le ala we fisilingi tu langa le o le memonia ai no o le sa ili e maua banga ngala e tiro sa ili ma le whamaoni. Ai sa ili le whamaoni e te maua. Mariela. O le telefina meia o te wawai ei, tati le i mawawawina. O le tele lava o tūlanga pia na efsilingia inu. O telefoia la o fia whaasoa fo i le mamalu o le atunu. Ai mese lava e tutusa mato tausanga. I le tupulanga leo te iai. Ia o le tūlanga fo i na efsilingia i a tūlanga. O au e se la o fia i tala whaasa moa ainu. Mai ala ulai titi. E se la o fia i ngafa le atunu. E lea o whaso solo moa o mai tawina. Mai ala te a onga. E o na o fo i mai sa moa i New Zealand, ua anga New Zealand. Na o ta pena i mei o ngafa le atunu. Mai sa ngafa ai ngā tupu ma ngafa fina leo le. O le mea te mafofau, pe ai sea le mea o te fia i ai. Ia, ina ua amata o na ua whina o mai tawina pea, ia whaingo ava, ia me whapena, ia tāru whea tautu ava, tufa ava. I mai, ai o tuinga fōringa mo tuinga tangata i ita. E le fōringa tangata whapena. Ai o mea umaia, na walu uma whai whataitai. Mana o lilo ni manatu e ele temi o te tūlai mai ei ma o tu nofo atu ko ngā pokalame whapenei. O lea lau o ata whina le, pe le te whai mai e te au whina le. Te loa ainu e le tustusia e maui le mawhau. So se temi whala te tautalai, na te le ko anga e ke kusi. Lo mawhau e te tō anga whina le whalongo. O whanongo se tala se tangata, e mau e tono lo mawhawhau se temi umi lava. O lea lava ke whaonganga i a mawhawhanga o nai mātua, o nai whaiwhe au, o e umana whaua mai to le fua malaititi. O lea hai to tono lo system, ai kai pi o tau e tātou o computer. Ia, e le mawhaila e se wā ngāua, wa o kango e kusi lalo. Pena mei e pe o whamatala fo e ni tala whaasamo, ai mei sea mei o ngawha. Mela na ta te fisili ai tangata ia pi e tata noa mai a te au. Ia nara o fi mana tato mai e tato live se whaafonga le atu no. Se ta tala te fo ile tō whaama le me alofa le atua o lo whapena o tali tō noi ia au ia. Ia e mo musu wa fo te manatu. O tangata mana na whaasina manga. Na amata na wa oa mai mene lo te aonga ainu. Lauti lalo i vasenga lalo. Na wa o mai ale o mene o ngafa sa iri. Ia o pese pi kau ia tia. Te le whamawalunga inu. O te le whamawalunga. Ai te manatu whina le. Le tele o le mamadu le atunu. Ma kua hoki ale mea lea. Le mana malama. E keipi o le. Keipi mea le wa e whaia i le whaso ina fo o ngafa le atunu. O le onga le talo o le li. Wana ta o mai ale tano le li a soka le kiki. Ia le la vamo maua ia i la tau ulu le. Ia ai. A whai o le amatanga na o le poto. O le mata o le li.
le matangana le poto. A o whaatasi la lo o langa kerisiano. E te maua oma me uma. Le whai mai ia tusin tato whaitau nei. O te le whamaulonga e nu. A wo uloa nei. O le tele o nai matai. E leo malama. I tupu anga o nei o lato sua whamatai. O le tele o matai. E le leile la uma. E pa mai loa. O le makua auki lava. O le mela ne no mafofau e. Pe mawhaina o tu whatasia se pokalame. E finale. E tau watu ai mea. E fesoso hani mo tupulanga. Ia wale anga i luma. Pela o tala whata i tai finale i Samoa o te vaia Mike fia whanongolongo i finale tala wha Samoa. La whamatala mai na isi fui uso i le ngangana wha Peritania. Te vaia se o tali i hele tusi lalo. Mahao. Au nena matala noa, e sau wha matala oma mai a te au. Whapalani, e o fwoi lai i ngafa. O whaftai fwoi a Maike mo i lawa i le mamlama tele Maike le wha Samoa. Au mkwale lei anu ngafa a Maike. E whamatala mai i ngana pārangi. A tono se temi o ki ave Samoa e wha angofu ai. A tono e piki edan kaukala wha Samoa. Alawa ia i fwoi a ia. Ona la o au le te whamatala wha Samoa. Pera tūlanga nā inu a olola tūlanga whapene. O whiwhi ero ria o sautono le whio leo te lelei ai. E o whaila le tūs pa ia, le whionga pa ia lea tua. O mea ia sa ta a o hao mai a leango sa, a o hao mai lo o langa tangata lotu. E le imisia sa o nanga tanu na wola enu. Na amatana o tatapi ango e o matemine o matua lava. E le imisia. E le imisi foila o waru le lotu a. E le atosanga uma o te iaia i tono mene o community lotu. Le me whaina a matotana noa min tangata whina le o te nofo. E teia perfecto anga e le aonga. O lo ko anga i o ke hade whai mea ia. Le ala a matotutu nei matangata ne o titilo o mkwa ke lea o kala pepelo i kangaka. Le ala nā lea to wawai ati nei i nei uso i te wawai ati nei. Ia matua i bahai singin matou fui mafo faunga. E kanangua mea nā kowi e le maramlama i me. Te mafo faula iai. A whea tu lau mai i tato whangai. Mai i tato tata no i lumo lea tunu. Sin mai tato tala i lumo lea tunu. Mena nā e tā ua i te li me whapene. O te loa ai nu e se temi o te mana o e whare pokalame lea. Pokalame mo ngafa. Mawhaia, ai mai sea ngafa. Wato te leo tu la whale. Nā le tua i lunga kara le whaia. Ngā le pauanga, o se whaia ngā kopi mai se tangata pena mai tangata. Ai le mamlama le whamatalanga o le ngafa le whaia. Ngā o māpapa e whesire kuroa, se kanga le whamakarore. Le loa loi ngā. Ai sea, ona o le lehai o se, o Samoa, o le atunu e le ni whale aonga. O le whale aonga lavo le nu. O le tele whai o nu, o le ni whai aonga. O tele na malanga i whafona nei turatoa la o lo iai le. O le mea tonu ana i o te le whapea o te whea tutu whamaurunga. O te le whale tonu. Ia, o le mena nā pi e tāua i fwoi a tūlanga i pe o tata tanua. E le o te loa lava me whaino tu o se pokala me whapea i rumanai. Ia me se lava ia se tau tu whatasinga. So soani ai i mero vesi e kuro nunga whakau whanau. O au ngā whaia oi, sorry. Ngā rai rea, o maranga whaia o ngā. Ia pēr tū nanga nei, o tele le whamaurunga. Ai rei rose mea. Mālo to le afoa, mana ia lau fina ngano, pe ona whaafonga foi, le mamalo le atunu. O whaftai foi ia te oi e te le nana, pe o le toa tele o na isi, tu la toa le atunu. O la la wawa malanga i le langi wa o la toto mai, i le tatou wanga no to le afoa, pe ona malia ia o saunoanga o tatou e le infale a ongole, ale anganu sa iai. Ia ai pe o to tele fo i o tama matina a o tama ia e musu e tala ia tu pe tala atu la to la ngona o tele fo ila nei vai tau a se wa fa wala ngona o tangata ia ai pe ta ia ne pe mana ia mele tsau no ia a faila e tama la malama i lo tupu anga mai mana malama i le ngafa Samoa ia ona le ai ia le o se pepelo e mfai on fai ina ai se ana ngale te malama tupu anga lo tupuanga whapena fo i matupuanga amatanga mai ngā le wha Samoa
i tangata Samoa mua mea uma whapena. Mana ia te lelo fina ngano nā le malu whaafonga mai fo i o le malo le atunu pe a iei fo i se taimi se asa fo i o le tausanga fo i ia ma ta pokalame a o ta iei pe i lungo le pokalame no mo te Samoa vi ingo le atua e te tu whaatasia i se mea whapena mo le malo le atunu. Ia ma wana au ria i fo i lato uma o e fia awai tala le avanoa whaanongolong fo i whaafonga ia au e tau whai tu whaatasi pokalame nato le afoa ai o te. Ia ono o mea nā pesa ngā e whinale, pesa ngā whinale ai. Ia wa ngā wo umatu la lato. Ia e sawhai tātou. Sawhai tātou whinale ai. Ia au telefeu teime wo mafu tātou whai toa tele o le mamaru le atunu i me se whai meia te malanga ai ma meia. O tai loa ai. E te lira pa se ngā venga ai nuu. Te lea se ngā venga. Manua o finale o Soifua-Mai nisi o tulatoa le atunu. Nai ta mama tatua finale. Ia finale sosoani e tu whaatasi se tulanga whapena. Ia wa umu atu fo i lato. Ia na sao e leo le saunoanga finale a le sungai anai le na sao le sto nai matanoa. So me tole fua. O tato asu e mei o a Samoa. Nai aru le tunga mau. But aisia. E te alu tunga maua wo matu ina ma ave le o ta oto mai la o ia fa penana le me ia tato i wo mai foi nei ma fo fonga ia ma nei foi fai se me ta pio saidi e to ina mai le ala e mo amata ia oi te fai foi se tana fa tai ai mana mai i finale mori la po ale tunu ia po tawila te tele ale tunu ia pide tu ia tu ia anga kele mai tamsoari e mam mai mena ia fala o tele mai lo saulalo aka se manga ia le no fa Samoa e mana matangata mana ia fo i fa fo mai fo le malo le tulu me se lava i tula to ale tunu ia fa fo i te fia awai po kalame o lo tau sauni fo ia le fionga te pa fa sina e ta pena mo fo i fa fo mai ia o nisi o fia maua e taea i la tau o tele te mau ainga ma le oa i le anganu ia o isi o fia maua ia fai fo i te fia awai po karamelea ma ne fo i lo so tai mai ia tātou te ngā lue whaatasi ia wal manui o tātou po karam telefoa ia na i o tātou tangata ma so tātou watunu ai o te tatonu ia fai unga fo i nā tātou po karame mo nei tai au fa malulu fo le malo le tunu ono tātou telefou le to mana o lava i to na sa so ta ia tu atanoa ia ala o to tonu la ngaton ia tai au fo ile siaso i tātou fa no longo mai talo men tupo na fi man ne yaso ia ne yaso ma tai au pe apure do fa le tua moli ati ai lo so i fu ma so ma to bola e uma tu to le fu aso io wa o e me foi le e mana e foi le kalesia metisa matoia e a fai i faso so ina foi le fai la utusi foi a me se foi tu le to le tunu o lo ma sa matonga lui tono le kalesia metisa e ai la tai me faso lo i palunga ava foi e mo fat mo mano pe ata no ma faso so lo umai o le i teine te o le kalesia o le nganga mawalunga i e loa fo i le fa tino le maengole o le avato le fo mo ia no me se lava i tātou i no fo i along fa nau le fe ola nei soifua mai nei yatu no mama no mantua i le aso ia matou i le o ma telefo ia o aso ia sa masani ana fai ia me ni o tofinga le kalesia lo taiti o lo uso lai matua ia te ua maliu fo se uso o ia na ia uma paru le ava ile ainga pa mo fo la to ngafa paru le ava ile ainga paru le ava ile ainga o me na watu o le ai lo uso waru ia pia ia sa lo la ia le o matutua oi ile fai mai ia te o te la te paru le ava a musu a fo kere lo paru a musu fai mai sa fa ia lo no holo tinga fa ele se me fenga ka kai mai ia le i unga luma o i unga luma le palunga le ava nei o aka le o fai kulo le sa e ame ko ia ni ngol palu o le ava piko pe guangi o la wa fo o ke fai me mari e kere ko piko pe guale o la
Ia whai mai ro marake maleali i lea. Awa ke pori. O ua kaukunga le awa whakari a ngā suasu e se pengu. Na i wata le afoa. Tura i runga whailau puletasi. Seiru whale mla ulu, whai mla usei o wano. Wano whapela o na seta le afoa. O le awa piko i siri ale nga pengua. A mo whamoe moe ai lea li i le kasau e wakua oe. Ia e wi lea te le afoa, ma le malo le atunu. Ai no. O le tūlanga na te sau no ai. O lai okay. Ta mawainga o mai karesia le o ina o alamu whanau tūlanga na. I le i on mele te soso atu, uma meo ngafa. O te reo tana no atu o no o lo lava tā pena o ma. Le ai wala no o tau tala wha pena o no wai o le mea la langa le ua mua bisi la utala. O le mea la ua te puta le fua ma tau wolo le ai le. Kasi ale aso le ngā wano i pan le awa. Ia, ma tau wolo le o le haonga la na alu na i le fio anga le o lano. Ia mana e iei le mta upuna la ina ma tau wolo ma tau senga. Mana o le loa ina. E fai ia, e whaatari mai fo i ma tau se Ia ua pisi ngei la po ai alu e palu le mo whaataita inga. O le whaata aboa le na ma tau wo ai. Ia ma tau atu loa. Ia o wala kuro fo i. Tali mea la ua tuputa le fo. Ngā lua kua i kua o le whau. Ua whaisi mawanunga kere o le tongi. Ngā la kua i kua pāle pora koe fo i mai. Alu lo mato e an mato senga. Pe o tūlanga nan ma fuai o nau tā ua. Ia e nai lama i manino lama le matali vai. Tu sa fo i malau sa unoanga to le fo. Ia e pe mea nana tu sotuai. Ia le ai o le lava tā pena lava ia tātou me umana i mō la unga, tele fo ia whai a onga le leia la unga, i lunga o penga tu whailangi, ia le fo ia le whia e ke whai aku fo i tole a fo o lawe whau e sau noa O leu te vai atu nei fo ringo vili amu i tānia. E pei lava fo ringo pa ua ka vali le lori pusa sa sa avo i lele. Ia lele ma fau mai lunga i. Pai mo o ai ngei mea o kamalo loa o roko leanga mai a ka ika. E le roto leanga mai a te oe e tusa o tau o tamalo e tamalo. Ai lunga i inko whiwhingi o vili amu la tau. Ia vili amu o ulava na fo ringa. O fo ringa pe fua pe o pa ua lori. Ia whamarulu. Whamaria fo i le atua ngā paua o fo ringa wa e maua. Ia, ne si me o whinare ia whamanui atu fo nā uso ale wingara o tala whinare inu. O tusa, o le lava tā pēna lava e tele fo. Whai o fo ringa o la ungu pe o mawhia fia o pa o kāwari. Ia, o kere mga o mengi lau. Ula ungu ko kofisenga se i wate whamtala pēne. Me whai lava whamtala ngai nu. Pei o tūlanga le te whai atu nei. Wa lava tā pēna lava toa tele o mtua whaiva. Tele fo ia whai a onga la tō te ao ina ala ngā upu. Ia mese fo i la unga. Ia tūlanga fo i toftofinga o Samoa. O le awa. Wa tamao ainga ala tātou atunu. Tele whai a onga pei o whaiwhatalenga ia alo po pei lua. Ia o tele lava whai a onga tūlanga. Ale mele le te tala notoi. Mo mea ngafa o le atunu. Ia, malo te le fo. Nā leo te tala no atu ai. Ainu pi te nau lava. I se tūlanga whapena. Nanga tele fo i o pi rao whataita inga lava o tala lea. Ia le sunga ia savea. Ia olo whapena o na whaiwhai meia. Ia na longona fo i a te au. Ia ai nongo malamalama savea ia. O te malamalama le ia te ia. I mela ia mea tau whapenei. E tasi e lau whanongo le ngol tangata. O loa le tupuanga. O loa le me sa wai. O loa fo i le tuenga tangata i ai. Ma le mawarunga i ai. Ia, pion mena le tate i loa ai. Mawarunga, mawalalo o ngā kongu au kafa. Ia, e le pia whapea. E mawarunga. E mawafol mawalalo po au tafa. Ai lango le mawase mea. Ia, talatu nā inu. Pia manea fo i lea. Au whafonga mai fo i mamaru le tinu e tare nia i mea tau ngafa. Ni tau fō sino tātou tamai pōkalame. A tonu e au ngā whaatupu manatu. Whaatupu manatu mo tupulanga. Ia mese fo ia e le whapea o se tūnanga whina. Nanga o lote loa le misi enu. Au isi mea. Ia a toa le lei. Tele whai a onga o le anga nuu lungo le. O mea nea pōkalame. Ai o ia se tangata e whai a onga i mea nei pi na te pese pokalame mea ta o ngafa le atu. Ia o talatuna in umar whao laf.
Ma lo fa tai tele fo o te tonu o se por kalame mana ia tele ma tele le nga mo le malo le atunu tele le nga mo le malo le atunu le por kalame ile la vasi ese nga fo o lo fia mana mai ile nga fo le atunu ia po fo yo lo fo ingafa a fai fo ia tele mana ma o i lo fa sino manga ma lo ngafa ia o se me pitsili le na fingita ia alfa le vela ia o ta tia mai tia sa ma tu sa fan na mai ia ele e sa o ila na e su e tunga mau ia e manu o mau le mano mo la to uma fo yo e fa ta wa inga mo fia ngafa ia mau fo ile mano mo sta to por kala me fa pena mo lumana pe apule do fa le tu e mo le te pe e so fu le malo le tunu ai o te tali tonu Samoa fa unga na ta to por kala me mo neita ya ia fa mania tele le tu ma to auto si lungo apio fo linga fa pia fo ile tato YouTube tai le tu si fa alo mai fa tai fo i fa manianga ma tapu inga fo ila to o ele mingao mai le ma fa ia nan fa ilo mai lava ma tu ese ma tato por kalami o la to ila to le tio fa ye yo la to le mingao ma la to le ma fa ma lo le tunu o fa futa ma to no fa le fa inga luenga lunga le ala tele so se faiva ma tiu te o fianga ia ne yaso fa mania tele le atua mo o to uma me se tapua inga matua i lawa mamaota ia ile anga leo le atua ma wa pere fia e mafuta i ne yaso ia te man tua fo ia ufala au wale ngalo na inu ufala au ia te ifo ua mawalunga se suka sto matua ia po se total doi toi ina ua ngalo na tau mafa o to ufala au manu ia tele ne yaso a fai fo iwa ia se upu wale tau tamali ile faafonga mai ia fale o le atua lo filangalo e mangalo ai le o nanga ma o Samoa vi ingo le atua tatou whiroa i por kalame le aso ataiao pe apule lo fale atua e momoli atu ai lo soifua ma so matou wola ai fa soifua ia Samoa lo watunu pele mai le ma o Samoa vi ingo le atua isini o se talia